Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí fura Rohingya koum ziyót ziyót asé, zin ziyót asé, Allah taala bekkúnore aram rakók, aram raikké. Acá gorí añár Allah taala ide asé bekkúnor zetará niki de asé añárar decór Arkan decólla buli mehénnot gorór, Islamor dormor hefazotolla buli mehénnot gorór. Zetará niki de asé endilla nizor koumor hefazotolla buli de asé mehénnot gorór, Allah taala bekkúnore duniyat ahérat duni mikká kamiyab gorók. Allah taala onorár hamani mazé, sehétor mazé Allah borkot douk. Allah taala ide bekkúnore cóhid banaiyóre de asé Allah taala cóhidor lesor mazé tuliyóre Allah taala bekkúnore kobul gorók. Yar baade mui ekkán hotá hoitó saár de, hás gorí Bangladecór mazé zetará niki asé, ar Arkanor bútore zetará asé, maa boin baf bái, tuáñra hon tokka mazé asó, tuáñrar hálot ki, tuáñra no hoi no faro. Ehón tuáñralla buli foroz ki óiye de yián tuáñra hoi no faro. Zodi en jihad lot faiyóre baade, en jihad foroz óiye de ottór mazé zodi tuáñra jihadot inkar gorí fissá fori táikko de óti gile, tuáñra ki kafer boni moro, naki munafek boniyóre moro, Allah baade honikka hoi no fare. Kiyólla? E ottór mazé Rohingya koumor uore de asé jihad foroz óiye de ottór mazé. Jihador goríbolla buli mouka óiye de ottór mazé. Jihador mazé lama forer de ottór mazé fissá fori roiyé de híyanolla buli. Jihadottú fissá fori roiyé de híyanolla buli nizor malor muhábbote, nizor biçir muhábbote, nizor fuziyanor muhábbote. Zetará niki de asé héndilla loraittu fissá fori roiyó. Tuáñra zodi e hálotor uore zodi fanit fori moro, ya oinot fori moro, ya to de asé biyaram fori moro, ze hálotor mazé moro, ki kafer boni moros, naki munafek boni moros, Allah baade honikka hoi no fare. Kiyólla? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis. Jihadore inkar goron kaferor bútottun. Jihadottu erason, dure fori tákon, munafekor alamot, munafek. Huzur sallallahu alaihi wasallamor hádis. Hé hotálla buli tuáñrattun Arkanor bútore asó de manúic inottun, ar zin Bangladecór mazé asó de manúic in, maiyafuain, morotfuain, dhoóñr gura bura beggúnottun foroz óiye. En hálotor mazé tuáñra jihad lot faiyóre baade jihador sáan no diyóre, jihadottu zodi fissá fori roiyó de óti gile, tuáñra ki munafek boni moro, naki de asé kafer boni moro, yián Allah baade honikka hoi no fare. Alemore ók goi, mastorore ók goi, awamore ók goi, ze hono hálotor maincóttun ehón jihad foroz ói giyé. Hé hotálla buli bidecót mazé asé de hítarattú yó jihad foroz óiye, mogor zodi tará jihador mazé zodi lami no fare de óti gile, tarattu mal di diyóre de asé, tarattu fuicá di diyóre de asé, jihadore modot gorana foroz óiye. Bidecót asé de hítaralla hono jihad foroz no de no. Bidecór mazé zin Rohingya asé, hítarattú yó jihad foroz óiye. Hítarattú kiliyar jihad gora foribo. Zodi zai no fare de óti gile hítarattú héçe mal di diyóre, fuicá di diyóre jihad gora foribo. Zetará Arkanot asé, Bangladecór bútore asé, hítarattú jihador mazé házir ói fare de hétolla rasta asé de yíanolla buli, hítarattú héçe lamiyóre jihad gora foribo. Zodi no foro de óti gile fura Rohingya koum hotá yián manilo, Rohingya koum ibá ki kafer boniyóre moro, naki munafek boniyóre moro, Allah zane. Huzuror hádis mutabek, Allar Kuran ayat mutabek. Kiyólla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zettór mazé sáhaba keram ókkol loi lorair elan gorí dito, folana din, folana tarikor mazé lorailla buli toiyar goró, en hoito. Sáhaba keram ókkolor guri guri fuain uddúa de asé, tará de asé, huzuror muúntu házir óito, "Ya Rosulullah, mui yó zaim jihador mazé." Huzur sallallahu alaihi wasallame gaa guttor sai, duar bol saiyóre de asé, kessúre fissá firai dito, kessúre de asé loi zaito goi. Ek motto héndilla Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar uggúa baina, boin futuri. Huzur sallallahu alaihi wasallame de asé jihadottu fissá firai diye. Tui zai no faribi, tottú hebol nai. Duñra foribo zaga hínot. Fua hañdi hañdi zaiyóre Hozorot Aishare hoór goi de, "Ya mui, tuñí de asé zaiyóre Huzur sallallahu alaihi wasallamore sufaris goró, tuáñr sufaris de huzure kobul goribo." Zodi se beggún jihador mazé zaiyóre de cóhid óibo, zodi se mui zodi górot moron de óti gile mor hálot ki óibo? En lorair hálot mazé. Ettín uggúa fuaye dhoraiyé de. Moutor kiyóre dhoraiyé de? Allar azabore dhoraiyé de. Hé hotálla buli ehón Rohingya koumottú jihad foroz óiye. Zetará munafek ókkole, mujahid ókkolore de inkare, mujahid ókkolore tana nocin ókkol gorer. Mujahid ókkolore ulta sida hoór, hítara de munafek ói giyói, hítarare Allah taala jahannamot gosi félai de, tolla tará zubanottú ín noler de. Zine Mog adde Borma loiyóre jihad gorer, Islamor dormor hefazotolla, Arkanor hefazotolla, ar de asé Rohingya koumor hefazotolla. Hítarar mutalleke hodún dhoóñr dhoóñr alem bole nam diyaré hodún maincé de asé ulda sida hoór. Tuáñra buijjó de hondilla hítara hók hotá hoór, buijjó falla. Allar kosom hái hoóde hítara jahannomi de, tala hítara zubanottú ín no olodde. Eénottú mazé añára zodi ARSA re sáñt no didde óti gile, ARSA re modot no gorí didde óti gile, ARSA r fúañti miliyari jihad no gorí didde óti gile, fura Rohingya koum jahannomi, fura Rohingya koum, decór bútore táko, baáre táko. Yá refuji bono, yá asé ba otoni bono. Ze hálot mazé asé, bekkún jahannomi, jahannomi óiba, zodi jihadot sáñt no didde óti gile. Kiyólla? E hotá monot no uçér né? 2016 ttú dóri 2017 or bútore, 2 bosóror bútore, 750 fara furai diyaré sái gorí felaiyé de Mog ar Bormar duní zone miliyaré. 750 fara, 750 gór no, 750 fara furai di sái gorí felaiyé de. Duniyar zibá niki asé, balam buk asé, balam bukor mazé leikká asé. 80,000 or uore Rohingyare mariyaré. 80,000 or uore Rohingya maiyafuain, morotfuain, gurafuain mariyaré de asé, tuine hoban aza felaiyé. 80,000 or uore. Balangor mazé leká asé. Ze kisímor zulum añárare goijjé, añárar doulotor uore, añárar janor uore, añárar izzotor uore ze zulum e Mog ar Bormaye goijjé, zodi se hálot mazé zodi se izzot, e zulum hínor bodola zodi loibálla toiyar no ódde óti gile, Allar kosóm hái hoiddé, Rohingya kulla hale zin ze hálot mazé asé beggún jahannomi óiba. Jihad zodi sáñt no didde óti gile jihador mazé. Bangladecor mazé asé de, hás gorí Bormar bútore asé de, tarare hoiddé. Tuáñrattú jihadot mazé zaiyaré nizor biçi fuain eriyaré, nizor doulot eriyaré, tuáñrattú jihad gorar nam foros ói giyé. E hálot mazé zodi tuáñra zodi se hindilla, hintu zodi inkar gorí ar hintu fissá fori roi didde óti gile jahannomi, munafekor bútottú. Munafek hoó de íba jahannam honnán, asfalu minan nar, jahannamor tola. Kafer uore ottu dibo jahannamor mazé, munafek zin asé ín tolottú dibo. Alu fura de fura dibo. Alure oinor uore dile no fure, beci deri lage. Oinor bútore gotgoitta oinor bútore fura dile toggure fiñze. Munafek hoó de ínore de asé oinor tole di fura dibo. Munafek hoó de íba kafer tínaro hóraf. Munafek hoó de íba kafer tínaro ducmon. Munafekor zoriya de asé Allar nobi de asé jihad goitte duk faiyé. Allar nobi solafira goitte duk faiyé. Munafekor zoriya Allar nobittún de asé, hár ekka de asé bála ham goitte munafekor zoriya beci duk faiyé, beci tokolif faiyé. Kaferor zoriya zeddur tokolif no, munafekor zoriya heddur tokolif faiyé. Zendilla ARSA re, Mog ar Bormaye zendilla zulum no gorer, munafek ókkole ze zulum gorer, héttinaro hindilla, fu bohu hindilla sahaba keram, ki hoó, huzuror adde sahaba keram ókkolor zulum munafek ókkole goijjé. Molun ókkol. Zin munafek asé, hín molun. Zendilla cóitan molun, hindilla zendilla kafer molun, hindilla munafek hoó de ín molun. Hítarar uore Allar lanot. Zedún e guruf bañdí bañdí e ARSA r galali gorer, ARSA re de asé, thana nocin ókkol gorer, ARSA r ulda hélaf ókkol gorer, ARSA re de asé dhoilla bodhoilla futu ókkol banaiyaré de asé, duniyare dahár. Molun ókkol, Allah taalar lanot ók, Allah taalar gozob ók, Allah taala hálak gorók, Allah taala duniyar mazé tarare saza dók, akératot tarare saza Allah taala dhabolor uore dhabolor dók. Munafek hoó de hínolla buli bodduaiyó gorí fare, munafek ókkolore mariyó fare, munafek ókkolore haçiyó fare. Zendilla kafer ókkolore jihador ottór mazé gorí fare, héndilla munafek ókkolore goron nano Allar hókum. Munafek hoó de íba kafer ottór hóraf jinis. Munafek hoó de íba hontú ó? Híba ki elóm foriyaré munafek ó naki elóm no fori munafek ó? Beca diya munafek elóm foriyaré ó. Zendilla niki de, Rohingya koumor bútore jubba lamba, dariyó lamba, foriyó bodda. Gurufe goli goli, gurufe goli goli, e de asé ARSA re galali gorer. Lanallahu alaik. Tuáñrar uore Allar lanot ók. Tuáñrar uore Allar gozob ók, tuáñrar uore Allah, tuáñrare Allah hálak gorók. Duniyar mazé zendilla beizzotor hono mojlisor mazé zai no faror, héndilla tuáñrare beizzoti akératot gorók. Tuáñra de moriba de jahannami mora moriba. Yián de hono hoó no forer. Hé hotálla buli hás gorí. Last hotá yián, hotáre zeto hoó eto tái zaibo goi. Hotá hodin no fura, baikká mazé furai dóito somor. Arkanor bútore asé de hítara, Bangladecor bútore asé de hítara. Tuáñralla buli jihador mazé zaiyaré goron nam foros óiye. Baár decor mazé zin ar Rohingya asé, ARSA re lak lak kuti kuti tiañ don nam foros óiye. Uggúa mori zailé uggúa zagar mazé 10 manúic añárattú wá foribó. Uggúa zodi cóhid óiye dé óile mujahéd, híbar zagar mazé 10 añárattú tíya gorá foribó, zendilla Hamas or mazé ór. Fura Falestinor mazé mujahéd edún óiye dé, fura duniyattú lamiyaré edún óiye dé, hatta ke tará tíya bolla zaga nai, mane hedún ki óiye, mujahéd óiye, alhamdulillah. Giyar mazé, Falestinot. Héndilla añára Rohingya koumor bútottu átot tali maitto giyél dé hédin, ARSA zindabad buli hoi átot tali maitto giyél dé hodukkún manúic. Kintu zodi Bangladec 10,000, 15,000 manúic zodi ókule fara dé óite gele, mokadde Bormai hána dor daibo goi. Ítara hámaká añárar jan háibo, ítara añárar luwa háibo, ítara añárar gusto háito aiccé dé buli hoi, húde húde daibo goi. Foros óiye dé ze hamoré zodi añára fissá mari táki dé óite gele kafer ó mori, yáto munafek ó mori. Allah bade honikka hoi no fare. Hé, tóile beggúnore dawot diya zar, jihador dawot. Zodi dawot kobul no goró dé óite gele, Allar saza, Allar azab, Allar gozob óibo. Acá gorí bekkúne hotá buzí faijjó, jihadolla toiyar ó, jihadot modot goró, jihadot sáñt do.